siunissaq eqqarsaatigalugu pisariaqalerpoq politikkikkut erseqqilluinnartumik nalunaaruteqarnissaq mittarfiit nunanut allanut angalannermut atorneqarsinnaasut sumi inissisimanissaat. Qularinngilluinnarpara siunissami ukiorparparparujorujussuarni Kangerlussuaq atajuarumaartoq mittarfittut, taamaammat piorsaavigissallugu aamma periarfissarpassuaqarpoq. Kangerlussuarmi annertoorujorujussuarmik turisteqarniinnakkuunngitsoq aamma niuernikkut periarfissat erseqqaritsigisut avataaninngaanniit isiginngitsuusaarneqassappata assorujorujussuaq tupinnaavoq. Kangerlussuaq Sisimiut Kommuneqarfiata nunaqarfiisa pingasuusut annersaat takornariat angalasullu ukioq naallugu aqqusaartuartarpaat. Nunatta avataanit nunatsinniillu angalasartut akissaqarnerusut akissakinnerusullu amerlanerujartuinnartut takornariarfigisarpaat. Kangerlussuarmilu takornarianik sullissisut unnuisarfiutillillu ukioq naallugu ornigarneqartarput. Kangerlussuarli 534-nik innuttalik illoqarfittulli sanaartornikkut aamma ineriartortitsiviuvoq. Massakkut sanaartorneqarput tassa siorna pilersinneqarput inissiat tallimat ilaqutariinnut 40-nut 20-nut inissalinnik. Taavalu ukiup siuliani aamma inissiaq ataaseq pilersinneqarnikuulluni ilaqutariit aamma 20-nut inissalinnut. Inissatigut massakkut sanaartorneruvoq. Aammalu inuit namminneq privatimik inissat illorput taakku 2000-it sanaartugaallutik. Uanga oqassaguma Kangerlussuaq nunatsinni sunniutai annertungaatsiarunarput taama oqaannarlunga. Tassami nunarsuatsinnut aamma aqqutaavoq. Aammalu nunarsuatsinninngaanniit maanga pinngitsoorani apuuffiulluni. Taanna nunatsinnut iluaqutaasorujussuartut oqaatigisinnaavara, avammut aqqutissatuaavoq annerusumik massakkut. Angallannerup tungaatigut oqaatigissagukku Kangerlussuaq pitsassuugami, ilaanni silagittartorsuugami, kisianni ilaanni allanngoriartornerani soorunami nalunarpoq siunissami. Kisianni taakkua pilersitsinniarneqartut Nuummi Ilulissanilu mittarfissuit atulernissaat qitiusumillu aallaavigineqartalernissaat uanga isumaqarpunga avaqqunneqarsinnaagatik Kangerlussuaq. Kangerlussuaq aasaru pisarnermit ornigarneqarnerussaaq. Piffissallu ilaani Københavnimit, USA-mit, Islandimit, sinerissamilu timmisartumik umiarsuarmiillu angalasut 1700 Kangerlussualiassapput. Tamannali sillimmartaarfigineqareerpoq. Jamen, jeg tror, det kommer til at gå godt. Vi har forberedt os så godt, som vi kan, og heldigvis har vi fået et Aasaru mittarfimmut aqqusaartussat amerlanerunissaat sillimmataarfigereerparput. Aallartussat misissuiviat Namminersornerullutik Oqartussat aningaasaliissuteqarnerisigut aapperneqarpat misissuiviit marlunngussapput. Tamanna pippat aallariartortut isumannaallisaanermi misissorneqartarnerat sivikinnerullunilu pisariinnerulissaaq. Ukiut siuliinut naleqqiullugu aasaq manna maanaqquullutik angalasussat marloriaammik amerlanerussapput, piffissap ilaani imarpik qulaallugu timmisartuussinissat sapaatip akunneranut 15-it maanaqquutissapput. Taakkua saniatigut timmisartut USA-meersut marluk aamma maanaqquutissapput. Mittarfimmi inissakillioraluaqaluta taamaattoq ingerlatsilluarnissarput isumalluarfigaarput. Soorunami silap qanoq issusia teknikkikkullu atortut qanoq innerat apeqqutaassapput. Angalasulli pisarnermit amerlaneruleriataassagaluarpata ulapaarnerunissarput sillimaffigereerparput. Kangerlussuaq takusassarpassuaqarnermigut ukioq naallugu takornariarfigineqartarpoq. Namminersortumillu takornariartitsisartut unnuisarfiutillillu ornigarneqarluartarput. Kangerlussuarmi takornariartitsiviit marluupput, taakkulu ukioq naallugu takornariat uteqqiaffigisarpaat ulikkaartuartarpullu. Vi har jo selv sådan, så vi kan have 30 gæster boende ad gangen. Men vi kan jo have mange flere, eller vi kan servicere mange flere. Vi har jo Takornarianut 30-nut unnuiffissiaateqarpugut, inissiaateqarnerusuuguttalu unnuinerusoqartarsinnaagaluarpugut, ilaatigullu 50-it pallillugit akunnittarfimmut unnuiffissiuttarpagut. Ukioq naallugu takornarianik ornigarneqartarpugut. Aasaanerani umiarsuarnik imarpikkoorutinik aqqusaarneqaraangatta inoqartaqaagut. Maangalu takornariat asimi takusassarpassuaqartarput. Maannartartut amerlanersaat Københavnimi takornarianut allaffeqarfitsinni angalanissaminnik pisisarput. Ukiup qanoq ilinera apeqqutaatillugu takornariat assigiinngitsunik takusassarsiortillugillu misigisassarsiortittarpagut. Umimmannik takornariartitsisarnitta saniatigut sermip killinganut takornariartitsisarpagut. Qimussertoqartarpoq piumasullu ukiuunerani sikumi aalisartarput. Umiarsualivimmiit 15 kilometerinik ungasissusilimmi siku putoriarlugu uukkanik aalisariartitsisarpugut aalisagaqarluartarporlu. Aasamullu takornariassamaartunik ulikkaareerpugut. Sivikikkaluamilluunniit takornariartartut allanik takusassarsioriartorniarlutik uteqqiattarput. Amerlaqaallu uteqattaartartut. Vi er vel en af de steder i Grønland, som næsten har helårsturisme. Takornarianik ornigarneqarluartarnerput naammagittaalliutigisinnaanngilarput. Kalaallit Nunaanni kisiartaagunarpugut ukioq naallugu takornarianik amerlasuunik ornigarneqartartut. Novembarip qiteqqusimalerneraniit januaarip qiteqqusimalernerani takornariat akullaamisarput. Umiarsuarnik imaq pikkoortaatinik aqqusaarneqaraangatta takornarianik ulikkaavittarpugut. Takornariat ilaat akunnerit arlalialuit maaniittarput. Taakkuli immikkut aaqqissuussivigisarpagut. Maanga takornariartartut amerlanersaat Københavnimi takornariartitsinermik nioqquteqartarfitsinni angalanissaminnik inniminniisarput. Taakkulu maani nerisaqarnerat takusassaallu akilereerneqarsimasarput. Kangerlussuaq bussinik angallavigalugu takornariartittarparput. Umimmaat sermersuaq arsarnerillu takusassiaritittarpagut. Aamma piumasut saniatigut akiliuteqarlutik qimusserlutilluunniit qamuteralannik angalasarput. Amerlasuut maannaqqittarput maanga takornariarsimasut aasaanerani ukiuuneraniluunniit aggeqqinniarlutik oqartarput. Tassa imaappoq eqimattakkaanik angalatitsisarnigut iluaqutaalluartarput. Amerlasuullu sinerissami allamut takusassarsioriartorlutik maannaqqittarput. Amerlaqaallu ukiuunerani takornariaqqinniarlutik pilerilereersartut. Kangerlussuarli takornarianut, kangerlussualiartunut, Kangerlussuakkoorlutillu angalasunut kiffartuussiviinnaanngilaq. Aammali nunarsuarmioqatigiit malittarisaannik silaannaap allanngorarneranik, silaannarsuarmilu silaannaap pissusilersuutaanik uuttuutigineqartartumik raadareqarfeqarpoq. Tamatuma saniatigut DMI silasiorfeqarpoq, nunarsuarmioqatigiillu ilisimatuisa paasisassarsioriartorlutik katersuuffigisartagaannik illorsuaqarpoq. Kangerlussuullu eqqaani aligoqqinnik Canadami misissorneqartartunik katersuiveqarpoq. Kiisalu marraq sissameersoq illuliorluni qarmasissiornermi atorneqartartoq katersorneqartarpoq. Umimmaallu qiviui katersorneqarlutik aamma nuersagassiarineqartarput. Tamakkuupput Kangerlussuarmi innuttaasut inooqataaffigisaasa ilaat. Nuannersorujussuuvoq, eqqissisimanartorujussuuvoq, sungiullugu aallaqqaammut pikkunaraluarpoq. Tassami inikilluinikorujussuugatta aamma meeraqarnermi. Qassinik meeraqarsi? Katillugit arfineq-marluk. Maanga eqqaamerluta firenaasoq. Ukiutoqarsornikuuvugut 48 issittoq. Pikkunartorujussuuvoq taama nillertigisimiinnikuunani. Piniatornalaartorujussuuvoq aallaqqaammut. Maani aasakkut atorluartorujussuusarparput aamma igaasariarluta. Tassami taamatut tiilioriarlutalu igaasariarlutalu atortarparput. Piniariartarpisi? Suu, saniatigut pinialuttartutut aamma qinnuteqartarpunga, aavartarpunga aamma. Aappaatigut aalisakkat kisimi maqaasinartorujussuusarput. Nunamiunerusut nerisaqarnerusaratta. Tuttut umimmaallu. Kangerlussuarmi innuttaasut aasaanerani ulapaarfeqarnerusarnermikkut feriarfeqarneq ajungajattut sunngiffimminni sammisassarpassuaqartarput. Kangerlussuup pilersinneqarnera immikkut oqaluttuassartaqarpoq. 1941-mi sorsunnersuup nalaani Danmarkip nunarput pilersorsinnaajunnaarmagu Amerikamiut sakkutooqarfittut alapernaarsuinerminnut atatillugu atulerpaat. 1992-imilu sakkutooqarfiujunnaarmat sanaartukkat amerlaqisut Namminersornerullutik Oqartussanut tunniunneqarput. Taakkulu ilaat Sisimiut Kommuniata ingerlatarai. Atuartut minnerit annerusullu atuareeraangamik sukisaarsaartarfeqarput. Inersimasut umimmaat qiviuinik suliaqartarput. Atuagaateqarfeqarpoq, timersortarfeqarpoq, timigissartarfeqarlunilu squashertarfeqarpoq. Aalartitsiveqarlunilu seqinertitsiveqarpoq. Naluttarfeqarpoq, sanaluttarfeqarlunilu marreriveqarpoq. Aamma tennisertarfeqarlunilu arsaattarfeqarpoq. Qamuteralattartut, go-kartinillu biilertartut, timmisartuaqqamillu timmiuartartut aamma klubbeqarput. Nipilersortartoqarpoq, imerniartarfeqarlunilu neriniartarfeqarpoq. Illuararpassuillu asiartarfiit tasersuup eqqaaniittut ornigarneqarluartarput. Bowlingimillu unamminerit sammineqarluartarput. Etsiusaarnikuuvunga, tamaasa misilinikuuakka tassami nuannersorujussuuvoq. Bowlingertarnera saniatigut sunik sammisaqartarpisi allanik sunngiffissinni? Ilaanni hallimi nalukkiartarput tassami. Taava susassaqartitsisoqaraangat bankuluunniit aggertarpugut. Tassa allamik sammisaqarpiarneq. Unaanni Rusoq sammisarparput bowling. Kangerlussuaq nunaqarfiugaluarluni taamaattoq Illoqqortoormiut Kommunianut naleqqiulluni amerlanerulaartunik inoqaraluarluni kommunimi sulisut pingasuusut amerlanerunngillat. Suliassaaleqisanngeqaallu. Allaffimmi sulisuusugut pingasuinnaanerput ilutigalugu pisinnaasassasut amerlasoorujussuugamik. Taamaammat isumaginninneq kisiiviat samminagu aamma allaffissorneq nalinginnaasoq, aamma taakkua suliarisarpakka. Taavalu taakku saniatigut aamma pinaveersaartitsineq aamma ingerlallugu. Soorlu arlarput allaffimmiorput peqanngippat, allaffimmiata suliai aamma suliarisinnaasariaqarpakka. Taavalu soorlu massakkut marluinnaagut allaffimmiorpullu taava ittoqaat ningioqanngikkallarluta aamma taassuma suliai inuttalerneqannginnerani aamma taakkua massakkut ingerlappakka. Tassa imaappoq aamma sapaatip akunnera 18-imi pitsaaliuinerit aamma isumagisariaqartarpasi. Suu, tassa uanga pitsaaliuinermut ataatsimiititaq imatut aaqqissuutaagami bygdebestyrelsimi peqataasoqarpoq. Ataatsimiititamiittoqarpoq. Peqqinnissaqarfimmiit, atuarfeqarfimmiit, fritidsklubbiniit, meeqqerivinniit. Taavalu inuit piumassutsiminnik nammineq peqataarusut aamma tassani ataatsimiititaniipput. Taava ataatsimiititaq ingerlanneqarnerani uanga soorlu aaqqissuussisutut ulluinnarni ingerlatsisutut taanna ingerlappara. Tassa imaappoq suliassat nalinginnaasut illoqarfinni aammalu nunaqarfinni allanisulli maani suliarineqartarput. Tamatuma saniatigut sinerissami kommuneqarfiit immaqa aamma takornariat maanga saaffiginnissuteqartarput. Suu, taamaappoq, tassa ulluinnarni inuit soorunami sullitagut apeqqutaallutik kommunit assigiinngitsorpassuit ullormut aamma attavigisarpugut, aammalu attavigineqartarluta. Takornarianik aamma isertoqallattaasarpugut, arlaannik paasisaqarusuttut, imaluunniit ilassinnikkiartuinnartut. Tassa aqqusaartuaalaartupilussuuvugut. Naggataatigut massakkut oqarputit pingasuullusi suliassat angummanniarfigisarlugit. Suliaqarnerulernissarsi naatsorsuutigaasiuk tassami maani manna Kangerlussuaq ineriartorpoq. Suu, ilimagaara suliassagut ikiliartornavianngitsut. Tassami una tigoqqakkagut, kommuni tigoqqagai, soorlu timersortarfikkut, tamakkukuju eqqarsaatigigaanni kisimiilluta nammassinnaanavianngilagut taakkuinnaalluta siunissaq. Kangerlussuaq assigiinngitsutigut ineriartortitsiviuvoq. Mittarfeqarfinni sulisorineqartut saniatigut namminersortumik ingerlataqartut amerliartorput. Atorunnaarsinneqarnissaalu takorlooruminaatsinneqarpoq. Maani nalunngilarput silap allanngujaassusia, patajaassusia qanoq ittuusoq, taamaattumillu aamma qanoq iluatinnaateqarnera sumiittoq nalunnginnatsigu. Kisianni siunissaq eqqarsaatigalugu pisariaqalerpoq politikkikkut erseqqilluinnartumik nalunaaruteqarnissaq mittarfiit nunanut allanut angalanermut atorneqarsinnaasut sumi inissisimanissaat. Nunatsinni toqqissimananngilaq aamma maani nunaqarfittut ingerlasumi Kangerlussuarmi toqqissimanarsinnaanngilaq oqallisaasup taamatut ingerlajuarnera. Taamaattumik politikerit oqaatigiinnarallassavarput massakkut tassa pingaartillugu sukumiisumik misissuinerit aallaavigalugit erseqqissumik nalunaartoqartariaqalernera mittarfiit, mittarfiulluunniit sumi inissisimalernissaat. Taanna isumaqarpunga maani pingaartorujussuusoq aalajangiiffigissallugu. Kisianni qanorluunniit ikkaluarpat Kangerlussuaq uanga takorloortuarpara takornariarfissatut piukkunnartorsuartut. Nammineq maani tassa kalaaliugaluarlunga alutorsarfigisarpara angalaarfigigaangakku. Taamaattumik uanga nammineq tassa tunuliaqutikka oqaloqatiginnginnakku suli kingulliit pillugit angalaninni aatsaat tikikkama. Kisianni tassa uanga nammineq Kangerlussuup iluatinnaateqartuarnera taanna isigivara. Nalunngilara nunarsuup kissakkiartornera ilutigalugu soorlu mittarfiup manngissusia. Taanna ilaatigut toqqissimatitsinngitsoq. Kisianni tassa isumaqarluinnarpunga qangali neriorsuutigineqartartoq tassani inuiaqatigiinni inissiinerup suup tamanut iluaqutaanerpaasumik ingerlasinnaanissaa taanna aalajangiisuusariaqartoq. Ullumikkut sumiissutsit illersorniaannarlugit pilersaarusiorneq ingerlassinnaajunnaarnikuuarput. Politikkikkut akisussaaffik uaniilernikuuvoq aningaasat pigisatta killeqaqisut. Inuiaqatigiinnut tamarmiusumut iluaqutaanerpaamik qanoq atorneqarsinnaanerit. Taannalu aallaaviusariaqarpoq aalajangiiniarnermi. Kisianni nammineerlunga uanga nassuerutigissavarput tassa Kangerlussuaq annertuumik iluatinnaateqartutut isigivarakku aamma takornariaqarfittut piukkunnartorsuummat maani akunnaatsorsuugami soorlu utaqqissatilluni alutornaqigami avataanut takornariarluni ulloq killisaarsinnaaneq, taamaattumik tassuunartaatigut iluatinnartutut isigaara. Tassami takorloortariaqarunarparput sumiluunniit inissikkaluarutsigit mittarfik illoqarfimmimmut qanittuararsuarmik inississinnaanagu. Taamaattumik tassa uanga pingaartitara uaniippoq aqqusinniortoqassappat Sisimiuninngaanniit Kangerlussuarmut. Taava iluatinnaatit nutaat aamma pinngortussaapput. Minnerunngitsumik immaqa avammut aalisakkanik qanoq oqassaanga qerititaanatilluunniit nillarsigaannarnik tuniniaasinnaanermut iluatinnaateqarpoq. Takornariaqarfittullu takorloorsinnaanngilara allamik taamatut akunniffigalugu naleqqutsigisumik allamik peqarsinnaanissaa. Taamaattumik nalilersuinissaa kisianni nalunaaruteqartoqartariaqarpoq, inuit siunissaminnik pilersaarusiortut najugaqartut maani aamma iluamik pilersaarusiorsinnaasariaqarput. Taamaattumik isumaqarpunga pinartua uaniilersoq politikkikkut erseqqissumik nalunaarnissaq sumut inississanerlugu. Atorluarneqaqaaq taama oqartariaqarpugut. Aamma issaannannguaq Inatsisartuni oqaluuserisassanut ilanngullugu oqaluuserineqarpoq. Tassanilu Naalakkersuisut akissuteqaateqarnerminni ilaatigut ukiamut angallanneq pillugu nalunaarutissap suliarineqarnissaanut oqaluuserineqaqqittussatut soorunami ilanngunneqartoq paasivara. Aamma uani mittarfiit allat ilaatigut Nuuk Ilulissallu mittarfiisa tallineqarnissaanut pilersaarutit qanorpiaq naammassineqartussaaneri angallannerup ataatsimut isigalugu nunatsinnut tamarmut ataqatigiissaarneqarnera eqqarsaatigalugu Naalakkersuisut qanoq siunniussaqarumaassanersut tamatumalu kingorna Inatsisartut qanoq aalajangerumaassanersut pissanganartuuvoq. Massuma mittarfeqarfiup Kangerlussuup tassa assigiinngitsorpassuarnik ornigarneqartarput ilisimatusarnerit silasiorfik allallu allarpassuillu sammineqartarlutik. Taamatut periarfissaqarnera qanoq oqaatigisinnaaviuk? Tassa soorunami iluaqutaavoq nunatsinnut aamma taamatut assigiinngitsunik periarfissaqartitsinera. Ilaatigut maani assigiinngitsut piareersut aamma eqqarsaatigalugu. Isumaqarpunga kalaallit inuiaat pinngitsoorsinnaanngikkaat Kangerlussuaq aqqusaartarnera. Aamma meeraallungali aqqusaartuartarpara ingammik Danmarkimut angalagaangama. Aqqut Pitsaanerpaatut isigisara tassa taanna. Periarfissat eqqarsaatigalugit qanoq oqaatigisinnaaviuk? Uha, tassa Kangerlussuaq ukiuni qaninnerni takornariaqarnermut annertoorujorujussuarmik eqqumaffigineqariartulersoq taamaammat qaammatini kingullerni eqqartorneqarnera assut tupaallannalaarpoq ilaatigut politikerit oqariartornerat soorlu allamut nuutikkiartuaarneqarnissaat orniginarnerulersoq kisianni uanga taama isumaqanngilanga. Tassa takorloorsinnaanngilara allamut nuutikkiartuaarneqarnissaa kisianni soorunami periarfissaq allanik illoqarfinni assut soqutiginarpoq qanoq saqqummiussaqarsinnaanera kisianni maani Kangerlussuarmi annertoorujorujussuarmik turisteqarniinnakkuunngitsoq aamma niuernikkut periarfissat erseqqaritsigisut avataaninngaanniit isiginngitsuusaarneqassappata assorujorujussuaq tupinnarpoq. Mittarfik manna Kangerlussuaq tassa pingaarutilerujorujussuuvoq mittarfiunera piinnarnagu kisianni aamma maani periarfissarpassuit aamma eqqarsaatigalugit takornariaqarnikkut siuarsaanissamut periarfissaq annertoorujorujussuuvoq maanngaanniit Sisimiunut aammalu Sermersuup tungaanut nunatarujorujussuaq periarfissarpassuarnik ulikkaarpoq. Taamatuttaaq aamma ilisimatuut Sermersuarmi ilisimatusarniartut, pissutsit maani ilisimatusarniartut Issittumi pissutsit pillugit ilisimatusartut tassa atorluakutsoorsinnaavoq aamma atorluarpaat aammalu minnerunngitsumik aatsitassarsiortitseqatigiit maani soqutiginartunik aamma tassa ukiut kingulliit aamma ujarlertuartarput nassaartarlutillu soorlu diamantinik ujaasut maani eqqaani ulapaartorujussuupput. Taamaammat tassa periarfissagissaartorsuuvoq aamma qularinngilluinnarpara siunissami ukiorparparparujorujussuarnik Kangerlussuaq atajuarumaartoq mittarfittut, taamaammat piorsaavigissallugu aamma periarfissarpassuaqarpoq.